wpisza ta wieś na moja lista najpiękniejszych wsi na całkiem Górnym Śląsku. Witam was Roztomili, zaś ze Śląska pod czeskim kierunkiem. To trzeci tajlik z tych placów. Dzisiaj dwie gminy. Napoczynamy we Dąbrowie, a nie skorzy Pietrowice kole Karwiny. Piękny amt, a my idziemy kuknąć, co ten dorf ma do zaproponowania. Dąbrowa, po czesku Doubrawa. To gmina i wieś we krysie karwińskim od 1960. Przodzi we Frysztackim. Fakturuje tutaj ponad 1200 personów. Place te wspomniano we dokumentach po raz pierwszy w 1229 roku. W cenzusie wszechobecnym z 2021 roku 2,32% na całki cieszyński tajli Śląska, kieruje pod czeskim rozkierunkiem, zadeklarowało śląsko-narodowość. A przytymuk się tu nie odbywał. Nie mamy też raportu sondażu od delegata Śląskiej Ludowej Partii. Place te leżą 69 km na południe od Katowic. Sumy na ringu wsi Dąbrowa. Naprawdę już mi się podoba ta wieś. Mało wieś, no ale ma fest do zaproponowania. Na zaczątek po grubach mamy tu taki wagonik grubski. No, wągiel przykryty śniegiem, no tu kiedyś były gruby. Pyrlik i Żelowsko mamy też we herbie tej dziedziny. Mamy też śląskiego Adlera. W 1822 roku odkryli tu podkłady węgla i na zaczątku powstawały małe gruby. W 1855 powstały dwie wielkie gruby, Eleonora i Bettina. W 2006 i 2007 roku zlikwidowali te dwa grubskie szachty. No i grubów już nie ma. Klara blenduje fest. Muszę bryle za autoka chyba wyciągnąć. A za nami rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętej Hedwigi Śląskiej. Powstał on zaczął być budowany w 1894 roku, w 1898 skończyli, rok nie skorzy konsekrowali i kościół był już od samego zaczątku sporem między Polakami a Czechami. O gotka, w jakiej gotce będą wygłoszane kozania. No bo msze były we gotce łacińskiej jeszcze wtedy, to aż do 1970 roku we kościele rzymskokatolickim na całym świecie. Kościół jest modry, taki modro-biały, piękny, tam jeszcze takie turmy ze zadku, ale jest tam bild kaj mamy kościół rozowy. Po remoncie on był po II wojnie wiele razy jeszcze za komuny remontowany. Dryny mamy między innymi dynkmal świętej Barburki. No bo to są te grubskie place, to nie ino tam na tej środkowo-wschodniej tajli Górnego Śląska mamy Barburki, mamy gruby, też sztukę na tej południowo-wschodniej tajli Górnego Śląska. No piękny ten kościół i piękny ten dorf. Zaroski wpisza ta wieś na moja lista najpiękniejszych wsi na całkiem Górnym Śląsku. Przy amcie z 1925 roku mamy dynkmal ze I wojny światowej i tam takie familijne miana jako Slezak, to będzie tu no po czesku jest Slezan, Ślązok. To może tu być we tej śląskiej gotce, w to wie nieźli, to niech szrajbnie. I Schlesinger, no i fest ciekawie szrajbnięte, S z ptoszkiem po czesku, no ale już S, a nie Z, to niemieckie familijne miano. Moglibyśmy tu wszystko analizować. Fajne to jest richtig zoca oddochomy tym wszystkim, którzy poginęli we I wojnie światowej. Pamiętajmy, że to były place habsburskie, nie pruskie, nie niemieckie, a tu ofiarą okupacji to tym, którzy
zginęli ze rąk nazistów. To mamy roztomajte daty 40, 41, 2, 4. No i też Dynkmal, który upamiętni o tych, którzy zginęli w II wojnie na frontach. Tak to było, taką jest historia całkiego Śląska. I jeszcze jeden Dynkmal, kamień ku pamięci spaleniu mistrza Husa. Jon Hus, wiemy, 6 lipnia 1415 roku spłonął na soborze w Konstancji. I no temu, co chciał zreformować Kościół rzymskokatolicki. O Husie, o Husytach jeszcze za chwilę. Idziemy dalej od kościoła, od amtu, bo są tu rozmaite takie sztrasy, czerwonosztrasa, modrosztrasa i widzimy tu takie piękne budynki, nawet nie wiem co to jest. Mało wieś, a teraz do zaproponowania mu fest bogato wieś, naprawdę, a my idziemy ku kościołowi Husa. Są na Kirchhofie husyckim, nie wiem, czy to jest wspólny, ale widzę tu husyckie takie cechy, kielich, krzyż, a tu mamy Dynkmal kuzocy grubiorzy. Są grubiorzy ze karbitkami. Oni poginęli w 1949 i 1985 roku na grubie do Ubrawa. Tu były tragedie grubskie, no taki jest żywot niekiedy grubiorzów, co musi ich barburka zabrać na wieczno szychta. Po tym Kirchhofie my mogli łazić i łazić, no ale jeden beispiel, co mi tu powiedział kamerzysta, Szołtys bez eł, Teofil i Aurelia Szoltysowa bez L, nie eł, i V. No a tu mamy to, co że przodzi powiedział, kielich i krzyż, to są husyckie graby. Jeszcze jeden beispiel. Rodzina Wasilowa, rodzina Kulischowa, dziwne te litery, no ale chyba Kulischowa. Niekiedy rodzina. Widać, co ten polski żywioł z czeskim żywiołem już od dawna się tu spierają, no albo i żyją zusammen obok siebie. Kamerzysta jest młody, dobre ślepia i kuknął tutaj na ten grab. Żona. O, z kreską, po czesku jest żena, po polsku jest żona, a tu mamy żona. No dzisiaj byśmy ta kreska pionowo zapisali podług ślabikorza, ale tu widać, co to jest Śląsk, to tu po śląsku go dali, nie po polsku, bez to, tak jak słyszeli, nie zapisali tego żona i no żona, o, no pochyłe pomiędzy, uzamknięte to jest pomiędzy klang między u a o, u. Za mną farność czechosłowackiego kościoła husyckiego. Kościół ten powstał w 1928 roku, no ale przodzi powstał zbór i trafiali się w szkole od 1921 roku. W 1966 i 1998 przebudowany. Obok mamy Dynkmal Jana Husa, o którym już godą, a więcej o Husytach godą w Tajliku o Peczwaldzie. Kiedy ktoś chciał na nabożeństwa tutaj przyjechać, to o 8 co niedziela się odbywają. W Wenecu nie ma nikaj napisane, toż ja wam o tym godą. Nie są my w mieście, są my na wsi, a tu obejrzyjcie jaki bogaty budynek. To jest szkoła, to nie ma pałac. Z 1910 roku. Mono tutaj, no tak mi się zdo, trafiali się no i przód husyty na bohosłużbach, na nabożeństwach. Za mną Narodni Dom. Dom Narodowy z 1903 roku. Tutaj to był plac trafień Czechów. Oni się też trafiali u pielgrzyma, a Poloki, co by gadać o polskich sprawach, o tym, co by przynależeć do Polski, co by gadać o sprawach niezawisłości, trafiali się u Gustawa Krainy. Tu durś ten żywioł się ścierał, polsko-czeski. No i to widzimy do Teroski, ale chyba Teroski już ten żywioł polski i czeski żyje w symbiozie. No i starszy budynek we wsi to pałac z XVIII stulecia.
W 2018 roku przekazany gminie, dzisiaj je tutaj hodowla koniów. No niestety podupadło. Szłoby z tego zrobić coś ich fajnego, szłoby tu uratować. Myślę, co kiedyś tu coś ich będzie, bo ma to potencjał. Nie pokazał, że wam jeszcze wszystkiego w tej małej dziedzinie, no bo jadymy dalej. Na koniec domki fińskie, domki z drzewa, które znamy też ze Śląska pod polskim kierunkiem. Tutaj też takie są. Pietrowice kole Karwiny, po czesku Petrowice u Karwinę. To gmina i wieś w krysie karwińskim od 1960 przychodzi we Frysztackim. We całej gminie kwateruje prawie 5,5 tysiąca personów. Wieś Pietrowice wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1335 roku. A przyciąg się tu nie odbywał, no ale mamy raport ze sondażu od delegata Śląskiej Ludowej Partii. We Piotrowicach za Czechosłowacją byłoby 55%, we Zowadzie wygrałaby opcja Polsko 60%, we Piersnej większość wylowałaby za Czechosłowacją 80%, a we całkich Marklowicach Górnych i Dolnych pomieszkańcy wylowaliby we 60% za Polską. Place te leżą kole 60 km na południe od Katowic. Sumy już we kolejnej gminie Pietrowice kole Karwiny, a pierwszą wieś to Zowada, po śląsku Zowada, po czesku Zawada. No i co tu mamy? Kaplica świętego Jana Nepomucena z 1862 roku. Mamy jeszcze dynkmal czechosłowackich pilotów, no a tam kominy tej elektrowni w Dziećmorowicach, kajmy byli łońskiego tydnia. Sumy już we Pietrowicach i mamy tutaj na strasie krzyż, Kajeschreibunek po polsku. Któryś dla nas był ukrzyżowany. Jezu Chryste, zmiluj się, no ale bez się nad nami. Na chwilę są my pod polskim kierunkiem, no ale dalej na Górnym Śląsku. Tam mamy tabulka. Województwo śląskie, powiat wodzisławski, gmina Godów. Tużech Boł, pamiętacie łońskiego roku, to mamy wieś Skrybeńsko. I Tużech przełaził i zapowiedział, co kiedyś byda tukej. No i Jerzech. Petrowice u Karwinę, Pietrowice, no i przechodzimy, kejby nie zona Schengen, to by tego nie było. No i bardziej co mam rod chyba w Europejskiej Unii, to swobodne przełażenie zona Schengen. No, Czesko Republika, wito nos, śląski adler, czarny na złotym tle, czeski lew, no i też adler morawski, szczebno czerwony na modrym tle. No i ten kościół, co żech wam pokazywał, kościół świętego Martina z 1789 roku. Pierwsza farność we XIV stoleciu tutaj była i są tu też msze w polskiej gotce. Zaroski sprawdzymy łokerę i to wam się może kaś tu bild wyświetli. Wygląda na to, co we kościele nie ma polskich mszów. W Wenecu Rostomajte one piszą, mono kiedyś były. No, są my na Kirchhofie przy kościele. Co tu mamy? No, dynkmal kuzocy tych, którzy walczyli we I wojnie światowej. No ale co tu mamy ciekawego? Ofiarą wojny, szrajbnięte po polsku. Gmina Zawada, gmina Piotrowice i gmina Piersna. Jakie tu mamy miana? No śląskie, Bogocz, Fajkorz, Grzonka, to są śląskie familijne miana Rostomajte. No ale tutaj mamy szrajbunek na koniec po czesku. Padlin wojną. Na tym Kirchhofie zaś moglibyśmy łazić godzinami, godać. Tu odpoczywa Józef Urbańczyk i Maria Urbańczykowa. I zaś niekiedy rodzina. A co tu mamy? To mamy taki dynkmal ku z ocy tych, którzy walczyli we II wojnie światowej, komunistyczny dynkmal, herb komunistycznej Czechosłowacji. Przy kościele jeszcze mamy dynkmal ku z ocy ofiar koncentracyjnych lagrów, lagrów zagłady ze II wojny.
i hotel i restauracjo. Dzisiaj hotel i restauracjo od 1985 roku, no ale pierwej od 1796 roku pałac. Pałac, który w XIX stuleciu był w posiadaniu familii Larisz-Myniś, to familio fest słynno tutaj. W 1999 przekazali nawet ten pałac prawowitym właścicielom. Nie wiem, jak to się stało, co teraz są inksi właściciele, ci, którzy dzisiaj tu reskirują, posiadają ten budynek od 2012 roku. Są we wsi Prstna, po czesku to jest Pierstna po polsku, Piersno po śląsku. Mam nadzieję, że dobrze to powiedział. No i co tu mamy? Pałac neoklasycystyczny z 1798 roku. Pierwy przynależał do Gutnarów w XIX stuleciu, do familii Larisz-Myniś, tak jak w Pietrowicach. Zameczek w Pietrowicach to go dają, no choć są my już poza Pietrowicami, to we gminie Pietrowice i tak to jest. W 1999 roku oddali ten pałac prawowitym właścicielom, a w 2012 kupili to obecni właściciele, wyremontowali. Dzisiaj jest tu hotel i restauracja od tego roku. No i mamy też zrewitalizowany park w angielskim sznicie. Na koniec dotarliśmy do Dolnych Marklowic. Kaj są Górne Marklowice, no pod polskim reskierunkiem. Ja tak to idiotycznie potajlowali w 1920 roku na rzece Łolzie. Wiemy, ta historia godą, że o tym wszystkim w tajliku o Jaworzu, kuknijcie se tam wkludzą w te tajle Śląska Południowego, Cieszyńskiej tajle Górnego Śląska. A co mamy tutaj? Pamiętny strom. Pamiątkowy strom, dób letni, no i co? Czeski lejo. Czemu tu nie ma całkiego herbu całkiej Czeskiej Republiki? Kaje czeski lejo, morawski adler, śląski adler, albo ino-śląskiego adlera. To jest beispiel czechizacji. Tak jak nos polski regionek polonizuje na Śląsku, tak tutaj Ślązoków czechizuje czeski regionek. Już jak godą, co na treskach futbalerów i hokeistów są ino taki czeski adler, a kiedyś był herb całej Czeskiej Republiki. Niestety idzie to w złą stronę. W Marklowicach znajduje się drzewiany rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem W niebo wstąpienia pańskiego. Jest to kościół budowany w 1739 roku i należy do jednych z najlepiej zachowanych drzewianych kościołów na Górnym Śląsku. No i przód, w 1360 roku już tu był kościół, też drzewiany. I w czasach reformacji był kościołem wanielickim. W 1654 roku ekstrakomisja odebrała ten kościół wanielikom. Nosił on wtedy miano świętego Mikołaja i przynależał do farności w Zebrzydowicach, dzisiaj pod polskim reskierunkiem. Dzisiaj ten kościół przynależy do farności w Pietrowicach, kajmy przed chwilą byli. Niestety jest zawarty, jako i większość kościołów, no dzisiaj wszystkie były zawarte. W sezonie letnim na jar już je odewrzony, no ale niestety dzisiaj nie obejrzymy co jedryny, a są tam też ciekawe polichromie odkryte po II wojnie światowej w ornamentyce roślinnej. Stary kościół otacza stary Kirchhof, no i zaś moglibyśmy łazić, analizować każdy dynkmal, każdy grab, rodzina, ale tutaj mamy coś jeszcze zwiadownego, krzyż.
na Kerym jest szrajbunek. Jam jest zmartwychwstanie, trochę dziwne te S, i żywot. Żywot bez rzet we czeskim zopisie, no we słowiańskim, bo i no we polski godce, no i teraz też we śląski je kropka, je punkt, a tu mamy ptoszek, żywot, to mamy ze Ewangelii Jana, bo po polsku szrajbunek. No i jeszcze po drugiej zajcie na chwałę, weselę Bożą też mamy Z ze ptoszkiem. Gmina Marklowska. To, że mamy to po polsku, no ale odmiana je po śląsku, po starośląsku. Marklowsko powinno być, no ale Marklowska. Ale richtig teroski po polsku to by my powiedzieli Marklowicka. Jak po polsku Katowicka, Jankowicka, po śląsku Jankowsko, Katowsko, czyli to je to. No i w 1875 ten krzyż powstał. We wsi mamy też dynkmal świętego Wacława. Kim był święty Wacław? No, książę czeski ze dynastii Przemyślidów, święty kościoła katolickiego i prawosławnego, bo jeszcze Kejżoł to kościół był niepodzielony. Dopiero w 1054 roku kościół się potajlował na wschodni, zachodni, na prawosławny, katolicki. No bo Wacław narodził się kole 907 roku, a umrzył jako męczennik. Zamordowali go we 929, niektórzy myślą co we 935. I 1000 lat po jego śmierci postawili tu ten dynkmal. Święty Wacław, patron Czechów, no i go dali potem na korona czesko, inaczej korona świętego Wacława. Korona świętego Wacława to twór, który powstał jako ideo Karla Luksemburskiego w 1348 roku i to była federacja landów. Składał się ze Królestwa Czeskiego, Księstwa Śląskiego, albo najpierw księstw śląskich, margrabie morawskiej i marchie górnych i dolnych Łużyc. I tak richtig de jure przetrwał do 1918 roku, do końca I wojny światowej, choć już bez łokrom Łużyc, które w czasie wojny 30-letniej w XVII stuleciu przelazły do Saksonii. No, choć de facto się to kaś rozpadło, no, direkt w czasie wojny 30-letniej, kiedy Habsburgi nieskorzy czechizowały i centralizowały to wszystko. I to jest też erbowizna śląsko-erbowizna, ta korona świętego Wacława, korona Królestwa Czeskiego, bo Królestwo Czeskie to nie ma to samo co korona czesko. Tak samo jak Wielkobrytanio to nie ma, Królestwo Wielkiej Brytanii to nie ma to samo co korona brytyjska, do której przynależy też jako Commonwealth, Australia, Nowa Zelandia, Kanada. Król Wielkiej Brytanii też jest królem Beispiel Australii. Król czeski też był królem Śląska, no ale Śląsk był niezawisły jako księstwa i miał swojego starosty generalnego, tak jak dzisiaj Australia albo Kanada ma gubernatora generalnego. Bo niektórzy go dają, co Śląsk nie był niezawisły. Księstwa śląskie były niezawisłe, nieprzynależyte. Rostomili, dziękuję wam, byda się z wami żegnał. Tutaj za tydzień planuję już być we Gliwicach i tam planuję łoziem tajlików, 2 miesiące rajzów, a tutaj powrócę na te place. Kto by chciał ze mną nagrać film tutaj, na tej cieszyńskiej tajli Górnego Śląska pod czeskim reskierunkiem, kto mnie ogląda, niech się zgłosi, szafnemy to. Zusammen. Mono jeszcze coś latoś, kiedy będzie cieplej, co by w inkszym anturażu, w zielonym anturażu pokazać te piękne place. Dziękuję wam, co żeście są ze mną. Abonirujcie mnie, kto jeszcze nie aboniruje, to je subskrybujcie, co by polecać też ten kanał, co by miał większe zasięgi, a my jadymy już po całkiem Górnym Śląsku. Owcie się.